Koj tuaj los Nkaj Hnyo? Tuaj kawg npawg Naj Qa, koj tab tom ua dab tsi xwb na? Kuv yuav cas muaj tsis ua na, noj hmo tas ces tseem mus da dej los txog no yuav los kho chaw pw no xwb. Ces koj tuaj no xwb as, tav no twb lig no koj tseem ua zoo nraug ntxiag plaub qab lej koj yuav mus qhov twg na? Ub, npawg Naj Qa, hnav zoo nraug cob xub ntxiag li kuv no, txawm tsis tas hais los koj yeej paub los mas, koj saib kuv hnav khaub ncaws xwb ces koj yeej nkag siab os. Xav tias yuav tuaj yaum koj mus tham nkauj ua si pem Xam Nws na ha. Nyuam qhuav 7 moos no xwb ne, tsis tau lig os, kav tsij npaj wb mus tham nkauj ua si. Ho yuav npawg Nkaj Hnyo, xav tias ntshe ua zoo nraug koj ntshe yog mus ib qho hauj lwm twg na ha. Yog mus tham nkauj ces tsuav, kav tsij los wb pw xwb, kuv twb kho tau kuv chaw no zoo lawm. Koj tej khaub ncaws koj cia yuav mus laj mus kam mus hoob kas mus doos xwb ho. Twb tsam no twb yog 7 moos diam na, mus los xyov puas leej nyob tej hluas nkauj ntawd, dhuav siab li os. Ua npawg, txhob hais li ko me, ib tug hluas cas hais txog qhov pw tas li xwb. Ntev tag npaum no kuv mam tuaj yaum koj ib zaug xwb na. Kav tsij npaj hnav khaub ncaws nrog kuv mus ua si ib pliag wb mam los. Tseem thaum yus tseem hluas hluas nkauj tseem nyiam lawm, tsam hnub laus khuv xim ua neej hluas ho npawg ho. Yog npawg Nkaj Hnyo, ib sim hluas ces yeej yam koj hais mas, tab sis cov hluas nkauj xab maim no, txawm koj yuav hlub lawv tiag los yog koj tsis muaj nyiaj thiab, koj ho tsis zoo nraug thiab ces koj tsis tau hluas nkauj tham li, koj mus los xyov lawv puas tham koj. Cov hluas nkauj xab maim no lawv muab nyiaj txiag saib hlob xwb, yog koj muaj nyiaj mas lawv thiaj tham, yog koj tsis muaj nyiaj ces koj mus ces yus tseem dab tuag no thiab ces xyov lawv puas tseem ntsia yus, lawv puas tseem tham yus. Ces kuv thiaj tias kom wb pw xwb tsis txhob mus mus. Ob npawg, qhov uas koj hais ko mas tej zaum yeej muaj tseeb tiag, tiam sis mas tas li kuv xav na, ntshe yuav tsis yog tag nrho pom. Txawm hais tias ib txhia lawv muab nyiaj txiag saib hlob, lawv tsuas ntshaw nyiaj ntshaw txiaj xwb los tej zaum tseem tshuav tej txhia lawv kuj ntshaw txoj kev hlub tiag thiab. Es kav tsij npaj wb mus ua si, mus tham seb puas muaj tus kam tham wb os. Yog tias tsis muaj tus kam tham wb no los wb mam los pw mas. Hu yau yau Nkaj Hnyo, tso tseg thiab koj qhov mus tham nkauj koj. Wb zoo no xwb ntxawm koj yuav ntuj ntuj taw mus, kev do tas los lawv tej ntxhais dag yus na, lawv yeej tsis nyiam yus na. Ua xab maim no nyiaj nyiaj xwb, koj tsis muaj nyiaj ces luag thiaj cas khes na. Wb twb tsis zoo li toj siab lawm, yuav dai nyiaj nplawg ntias yoj kom hluas nkauj qhov muag cig lej tas voj. Wb zoo li no xwb txawm wb mus los ntshe ib hnub twg muaj thaub kej tuaj ces lawv muab wb tso tseg ces wb ntseem dej dhia tuag nyuab thiab. Nquag ces kav tsij muab koj cov khaub ncaws koj hle, wb mus txhom qav thaum qav tseem quaj quaj nram liaj nrad, tag kis thiaj tau zaub noj mus kawm ntawv ntxov xwb os. Ntuj npawg Naj Qa, cas koj tsis understand kuv li os? Qhov kuv pheej yuav koj tag npaum no na, vim kuv twb teem tau hluas nkauj cia zoo lawm ho. Npaj mus txog ces coj hluas nkauj mus ncig ua si, coj hluas nkauj mus puag pw lawm xwb ho npawg ho. Txawm koj tsis mus los ntshe kuv yuav mus kuv ib leeg li pob. Ntuj npawg Nkaj Hnyo, cas koj niam hais cuag koj niam qhuav qab qhuav tsau cuag ko na. Cuag li koj mus txog mas niam tau li koj lub siab xaiv, koj niam coj mus rau ub rau no ywj koj lub siab li os. Qhov nas na, npaum cov aib Hmoob Meskas na, aib thaub kej ntawd na, luag los puag tim teb chaws Meskas na, luag ya dam hlau es hla dej hiav txwv los deb li deb na, luag tham zoo li zoo hauv xov tooj na. Es luag los txog luag tseem raug dag qees na, luag nyiaj ntau li ntau na, luag tseem raug dag qees luag twb nrhiav tsis tau na. Es dab tuag npaum koj es txhob txob mus, nyuam qhuav tham nyob dog nyob dig xwb es yuav muab qhua npam loj luaj rau lawv mas. Zoo koj ces ntshe kuv ntshai tsam ib pliag mus es mus ua dev nqos ntuj pem tej xwb os, kuv thiaj cheem koj rau no na. Ua npawg, txawm koj tsis kam mus los kuj txhob hais lus phem phem li ko me. Kuj hais lus zoo zoo rau kuv, kuv thiaj muaj siab mus mas. Koj yuav tsum xav na, tau cov thaub kej Hmoob Meskas ho raug dag los vim lawv laus li laus lawm na, lawv twb tsis phim cov ntxhais nkauj Hmoob nyob teb chaws no na. Es cov ntxhais nkauj Hmoob teb chaws no lawv tsuas xav ntxias lawv li nyiaj, xav tau lawv li nyiaj siv xwb na, ces lawv kuj dag xwb. Ho peb cov no na, zoo nraug li zoo nraug, loj siab, zoo nraug ntxhe no, hnav xam koos zoo li zoo, ka la vas liab ploog no xwb es yog mus txog es hluas nkauj tseem nrag thiab ces ntshe hluas nkauj ntawd ntuag lawm xwb npawg. Ua li ywj koj siab npawg Nkaj Hnyav, hais npaum no koj hais koj zaj xwb ces tsis qhaub kuv li thiab kuv los hais tsis qhaub koj ces yog yuav mus ces koj mus koj xwb os. Mus no yog nrhiav tau los haj yam zoo, yog nrhiav tsis tau es ua dev qhov ntuj no los kuv twb yuav rau hauv siab, txhob los piav rau kuv mloog kuv laj laj hnov li os. Li ntawd npawg Nab Qa, hais npaum cas los ntshe koj tsis kam nrog kuv mus lawm ces tsam no kuj lig lawm thiab. Hais ntau los tsam nkim sij hawm ces lig rau kuv xwb, es kuv mus kuv los. Yog tias kuv mus es tau hluas nkauj puag pw lawm no ces koj txhob khuv xim thiab txhob nroo tias kuv nim tsis yaum koj no na. Tej phooj ywg no tsis paub tias luag tej twb hnav xuv koos ples tsis plaub hau, tsa nqug cuag ib zaj no xwb, tseem kom luag mus txhom qav. Tsheb, leej twg nrog koj mus txhom qav? Kav liam, tsis nrog yus mus los kav liam, yus mam li mus yus. Paub li tias nws tsis mus no txhob tuaj yaum ntshe twb tsis nkim yus lub sij hawm. Mus pas tab ntshe tsam no twb mus txog los. Kav tsij mus, yus mam mus yus ib leeg xwb. Tsuag tsuag tsam hluas nkauj pw thiab tsis tau hluas nkauj tham xwb.